Moi roztomili, posłuchajcie o Zopostce, a o Fortuchu. Hańdowni, gaździnki na każdo po chałupie, oblykały Zopostkę, roztomańcie się na to prawiło, co się ją nosiło z przodku, a wiązało się ze zadku nad życią. Zopostka była na to, co by se baba nie popryskała suknię, jak ważyła obiad, lebo jak robiła masło w maśniczce. Do Zopostki se mogła łahko uczyć ręce, a i przez nią chycić wrzawy garniec, jak go chciała przenić z blachy na stół. Choć się Opostka zmazała, to się nic nie stało, bo się musiała zmazać, a gaździno, co ją miała ganz czystą, to na ozajst przy kuchyni mało co robiła. Na Zopostce było wszystko możne. Umasta ze szpyrek, maślonka, mlyko, polywka, a czasem i zaschnięte kąski nugli. Ale to nie było tak, że gaździno drepsiła miesiąc po chałupie w takowej szpinawej zapostce. Jak se ją wyprała, to zaś była jak nowo. Iny tyfleki bali ze soku z czarnego bzu, lebo z buraków, nie lza było wypucować, to one już tam zostały. Po tym nie skorzy, paniczki po chałupie se zaczły oblykać fortuchy. Iny dawajcie pozór, bo fortuch po naszemu to najprzód była ozdoba na wyrchu gorolskiej chałupy, a gdzie pro nie skorzy się prawiło fortuch na Zopostkę, co ją baba oblykała przez głowę, tuż była od karku aż po kolana, a przykrywała se nią pleca aż ić. Fortuch, co go nosiła i moja mama, nie był moc chruby, a było na nim kupa małych, drobnych kwiatuszków. Ale i fortuch, co go nosili starka, był modry, a nie było na nim nic. No, a co sobie jeszcze wspominą, i fortuch, co go oblykała nasza stejizbianka, Helka, miał jakieś piski, a kółka. Jak se gaździno oblykła fortuch rano, to wiele razy było tak, że go se blykła gdzie pro wieczór, bo miała kupa roboty, co ją w nim musiała zrobić. Ene jak szła do chlywa odbywać, albo doić krowy, to ten fortuch, co miała po kuchyni, se blykła, a oblykła se jakiś inkszy, gorszy fortuch, co w nim drepsiła po polu, a we chlywie, albo se iny na fortuch oblykła jakąś starą jakle z rechli. Ten fortuch w kwiatuszki, co go mieli moja mama, miał dwie kapsy, co do nich szło postyrkać kajco. Te kapsy, roztomili, to były jako dwa corki, co do nich wlazło kupa wiecy. Szli staryczka po placu, uwidzieli orzech, tuż go do tej kapsy wrazili, potem drugi, piąty, a dwanosty. Szła gaździno do chlywa, uwidziała we gnieździe wajca, a zapomnieli se kosza, tuż ty wajca wiela ich mugła, to ich styrczyła do kapsów. Miała w tych kapsach klucze, jakieś ich drobne grejcary, co dostała za mlyko od sąsiadki, a i arch papiuru, co se na nim napisała, co ma jutro kupić w konzumie. Kiesi jak baba nie miała obleczonego fortucha na dziedzinie, to abo szła żykać do kościoła, drepciła na wiesieli, na muzykę, lebo na gościnę do przyjacielki. Ale oto do magazynu, a podrzystać do starej ciotki, to nie trzeba było wobec fortucha seblykać, bo iny oto ręce się opucowało w laworze, a puściło się ku dziedzinie tak, jako się było, we fortuchu, a w szatce. Paniczki oblykały fortuch z krystego, co by nie zamazać oblyczek, co w nich chodziły na każdo. Tak kiesi się miało wszystko w zocy. Lepszy było wyprać fortuch, bo się go wraziło oto do lawora z ciepłą wodą, kapkę pożbluchało, a jak się go powiesiło przy kachloku, lebo na sznurze, to chnet był suchy. Furt widzę ty gaździnki po dziedzinach na cieszyńskiej ziemi, jako chodzą kole chałup w tych fortuchach, co na nich są szumne kwiotki, a kwiatuszki. Wiecie, prawi się, moda się wraca, a oto wczoraj żech widział w internecie, ganz taki są fortuch, co go oblykali na każdo starociotka Malka. Widział żech a i Zopostkę, iny się ją oblyko przez głowę, wiąże nad życią, a chroni babie cały przodek, co by i umasta nie pryskała z patelnie. Ja wiem, że technologia idzie do przodku, iny roztomiłe paniczki, jak mocie jeszcze kańścik po chałupach fortuchy po swoich starkach, to se ich wypiercie, a oblyczcie.
Uwidzicie, że jak się w nich chyćcie warzynio, to won to pójdzie łahko, bo ty fortuchy pamiętają wszystkie starczyne recepisy. A jak w tym starym fortuchu wyleziecie na pole, to przyniesiecie na ozaj pełne kapsy samych fajnych wiecy. No a wiecie, ten fortuch, co on nasłuchał telat zistanio, bulczynio, a wyrządzanio, żeby z tego szło napisać ze 100 książek, bo przeca stareczka go nosili od białego rana do samego wieczora.